Алыхь закъуэр зыщымыгъупщэ, Алыхь закъуэм пэжу захуэуэ и нэгум нуру къыщӏихыу иувэжын цӏыхухэ. Сэ сигу къызогъэкӏыж, фигуи къызогъэкӏыж, дэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къытхуригъэха Къурӏэн лъапӏэм деджэн зэрыхуейр, ар дэ ди гъуазэуэ, ар дэ ди унафэ нэхъыщхьэуэ зэрыщытыр. А унафэр дэ дгъэзащӏэмэ, а псалъэр дэ зыхэтщӏэу щытмэ, Алыхь закъуэм и гъуэгу захуэм быдэу дытетыну зэрыщытри фигу къызогъэкӏыж. Сэ жысӏэну сыхуейщ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къытхуригъэха Къурӏэн лъапӏэм къыщыкӏуэ ӏэятхэр унафэ къудейуэ, ахэр псалъэ къызэрыгуэкӏыу, хьэмэрэ ар гъуазэ къудейуэ зэрыщымытыр. Ар егъэлеяуэ гъуэзэджэ псалъэщ. Абы къыщокӏуэ хущхъуэ, абы къыщокӏуэ узыгъэхъужын, Абы теухуауи укъеджэн хуейщ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм Юнус сурэм тхущӏрэ ебланэ ӏэятым къыщыжиӏари, Аль-Исраӏ сурэм ищӏрэ етӏуанэ ӏэятым къыщыжиӏари. ӏэятитӏми зэгъусэу укъеджэрэ, абы я мыхьэнэм ухэплъэжмэ, абы и тэфсирым уеджэжу щытмэ, уэ къыбгурыӏуэнущ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм и псалъэр къытхуигъэзащ цӏыхубэм псоми, жыным яхуигъэзакъымэ, ар мелыӏычхэм яхуигъэзакъымэ, псэущхьэхэм яхуигъэзакъымэ, нтӏэ, цӏыхуу Адэм и быну дэ къытхуигъэзащ. Къыджиӏащ абы ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм, Фэ къыфхуэкӏуащ Къурӏэну, гъуазэуэ, цӏыхухэр псори гъуэгу захуэм фытезышэн, фэ фи гум илъ узхэри зыгъэхъужу, гъуэгу захуэуэ, гущӏэгъууэ фӏэщхъуныгъэ зиӏэхэм яхуэхъун. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм мис апхуэдэ мыхьэнэ иритащ а ӏэят дахэм, Юнус сурэм блыщӏрэ тхущӏрэ ебланэ ӏэятым и деж. Абы укъыщеджэм дей, ар нэхъыбэу къыбгурыӏуэжын щхьэкӏэ, ар зыхэпщӏыкӏыжын щхьэкӏэ, Аль-Исраӏ сурэм ищӏрэ етӏуанэ ӏэятым и мыхьэнэм, и тэфсирым абы ухэгупсысыхьыжын хуейщ, абы ухэплъэжын хуейщ. Абы ущыхэплъэжым дей, абы ущедэӏуэжым дей уэ къыбгурыӏуэжынущ, жеӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм, Ныфхуэзгъэкӏуащ, ныфхуокӏуэ, Фэ фиӏэщ Къурӏэным щыщ, Къурӏэныр фиӏэщ фэ гущӏэгъушхуэуэ, ар хущхъуэуэ фӏэщхъуныгъэ зиӏэхэм, лей зыххэм, Алыхьыр зи фӏэщ мыхъухэм, абыкӏэ ар щызэхахым и деж гъуэщэныгъэрэ щӏегъуэжыныгъэрэ фӏэкӏа къахуэкӏуэкъым, жеӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм. Нтӏэ, щӏегъуэжыныгъэр дэ къытхуэмыкӏуэн щхьэкӏэ, дэ дымыгъуэщэн щхьэкӏэ, гущӏэгъурэ гъуазэуэ Алыхь закъуэм и ӏэятхэр дэ тхуэхъуну дыхуейуэ щытмэ, дэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм жиӏэ унафэр дгъэзэщӏэн хуейщ. Къурӏэным къыщыкӏуа псалъэм егъэхъуж уэ уи гум илъ шэчыр. Къурӏэным къыщыкӏуа псалъэм егъэхъуж напитӏагъыу уэ къыпхыхьэр. Къурӏэным къыщыкӏуа псалъэм егъэхъуж уэ уи пейтеигъэр. Ахэр псори зэхэплъхьэжу щытмэ, дапхуэдэу жыпӏэмэ, дэ дыкъэзыгъэщӏауэ зи пащхьэ диувэжын Алыхь закъуэм хузэфӏэмыкӏыныр зыми хузэфӏэкӏынукъым, ар зыщ. Етӏуанэрауэ, дэ зыр зым дыдэмыӏэпыкъуу е шейтӏаныр дэ ныбжьэгъу, жэрэгъу щытщӏам и деж абы къыбгъэдэкӏ ӏущащэр, абы къыбгъэдэкӏ мыхъумыщӏэр ди гур егъэгузавэ. Шэч хэлъкъымэ, ӏэпкълъэпкъри ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм егъэхъуж Къурӏэн лъапӏэмкӏэ, абы и щапхъэхэри Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэса Алыхьым и лӏыкӏуэ лъапӏэм дэ къытхуигъэнащ. Ауэ сэ жысӏэну сызыхуейр, къыдгурыӏуэну сызыхуейр, нобэ дэ напитӏагъ тхэлъми, дэ зэрыдгъэхъужыфыныр Къурӏэнращ. Дэ нобэ Куэду гупсысэм дихьу щытми, шэчым дихьу щытми, дызыгъэхъужынри Къурӏэн лъапӏэращ. Абы и щӏыӏужкӏи дэтхэнэ зыми къыгурыӏуэн хуейщ. Цӏыхур мы уз къудейракъым къыхудэкӏуэр. Алыхьу Лъагэу Лъапӏэм къыщигъэкӏуащ Къурӏэн лъапӏэм псалъэ фейдэм теухуауэ. А фейдэри уэ хьэкъ уимыӏэуэ цӏыхум щӏафэ пшхынум и деж абы и ягъэкӏи Алыхь закъуэм уз къегъакӏуэ. Пэжщ, ари мылъкущ, ари сомщ, ари дарсщ, ауэ ар хьэлэлу къэмыкӏуамэ, Алыхь закъуэм и унафэм иухам утекӏауэ щыпшхым и деж, къыпхуэкӏуэну узым теухуауэ Алыхь закъуэм къыжиӏэр сыт жыпӏэу щытмэ, къыжеӏэ абы, фейдэ, мыхъумыщӏэ фейдэр зышхыр къыщытэджым и деж къызэрытэджыр жын шейтӏан зыкӏуэцӏысу абы а узым ихьым хуэдабзэщ, жеӏэ. Нтӏэ нобэ сыт хуэдэ уз дэ къыдэмыузми, сыт хуэдэ щхьэгъэуз дэ димыӏэу щытми, дызэгупсысын хуейр, зыдгъэзэжын хуейр Алыхь закъуэм и дежщ. Пэжщ, дэ хущхъуи тшхын хуейщ, дефэни хуейщ, ауэ тщыгъупщэ хъунукъымэ. Зым и хущхъуэ адрейм и щхъухьщ, жиӏащ ди адэжьым. Ар ди адэжьым къыгурыӏуауэ щытащ, ар ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм и деж къызэрикӏыр дэтхэнэ зыми ищӏэжын хуейщ. Дэ тщӏэну щыткъымэ, сыт хуэдэ хущхъуэр гын тхуэхъун, сыт хуэдэ гыныр хущхъуэ тхуэхъун, абы и ягъэкӏи, абы и фӏагъкӏи ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дыхуэгъэзауэ дыщылъаӏуэм и деж япэ идгъэщын хуей псалъэр, Я Алыхь си закъуэ, сыгъэхъуж! Я Алыхь си закъуэ, уи гущӏэгъумкӏэ сыгъэхъуж, я Алыхь си закъуэ, уи гущӏэгъумкӏэ уи гъуазэм сытумыш. Мис ар щыжыпӏэм и деж уэ ехъулӏэныгъэр къыпхуэкӏуэнущ. Мис ар щыжыпӏэм деж уэ Алыхь закъуэм уигъэхъужынущ. Алыхьыр арэзы зыхуэхъуауэ ди анэ лъапӏэ Аишэ, ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам и щхьэгъусэм дэ къыджиӏэжащ, жиӏащ абы, Зыгуэр сымаджэ щыхъуам и деж Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэса Алыхьым и лӏыкӏуэ лъапӏэр къеджэт, Муӏэуэзат, сурэ, Фэлэкъ, Нас, Сурэхэм къеджэт, и ӏэм епщэт, итӏанэ щихуэт абы зэпща и ӏэр. Езыри сымаджэ щыхъуауэ дунейм щехыжыну гъэм, абы щыгъуэм сымаджэ хьэлъэ хэту сэ сыкъеджэурэ а сурэхэм и ӏэм сепщэти, и ӏэмкӏэ сэ седэхэщӏэжт, сэ абы И берычэтыр, абы хэлъ фӏыгъуэр сысейм нэхърэ нэхъыфӏти, жиӏащ. Хьэдисыр зытхыжар Муслимщ. Абы къеубыд, уэ уи ӏэм уепщэжу, укъызэджамкӏэ зыплъэщӏыжыныр, зыщыпхуэжыныр, ар хабзэ къудейуэракъымэ, ар щӏэин дахэу дэ ди диным щыщращ. Мис апхуэдэуи зыбгъэхъужыфынущ, мис апхуэдэуи узэӏэзэжыфынущ. Ар къыумыщтэмэ, ар къабыл умыщӏу щытмэ, Уэ зэщхь ухъуныр зы цӏыху закъуэ. Уэ зэщхь ухъуныр зы гуп закъуэ. А гупым теухуауи ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къыщыжиӏащ Ар-Рум сурэм, тӏощӏрэ епщыкӏущанэ ӏэятым и деж, абы и тэфсирым, и мыхьэнэм, абы къикӏым дэ дыхэплъэжмэ, дегупсысыжмэ, жеӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм. Аӏузу биллахи минаш шейтӏани р-раджим, Уэ иза масса-н-наса дуррун, даӏау раббахум мунибина. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм мыбдежым дей къыщыжиӏа псалъэм, мыбы къыкӏэлъыкӏуэ псалъэм кърегъэубыд. Цӏыхум лей къылъысамэ, цӏыхур сымаджэ хъуамэ, цӏыхум ӏей иӏэмэ, Алыхьым и Тхьэм дей зыхуегъазэри, хуэныкъуэуэ, гурэ псэкӏэ зыӏухауэ, хуэтхьэмыщкӏэуэ, хуэкъулейсызыуэ йолъэӏу. Ауэ абы иужькӏэ Алыхь закъуэм и деж къикӏ гущӏэгъур, и ӏэфӏагъыр зыхищӏа нэужькӏэ, Алыхь закъуэм ар къригъэла нэужькӏэ, и гущӏэгъушхуэр къыщысам и деж цӏыху куэдыр я щӏыбагъ къагъазэ, я Тхьэм гуэдзэ хуащӏ. Я Алыхь зи закъуэ, абыхэм ящыщ думыщӏ. Я Алыхь зи закъуэ, жыхьэнэмэ мафӏэм дыкъыщыхъумэ. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм ещӏэ. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дэ къыдгурегъаӏуэ, абы имыщӏэ мы дунейм теткъымэ. Дэ къыдгурыӏуэн хуейщ, дыхъужа нэужькӏэ, ӏэзэгъуазэ и хьэтыркъымэ. Дыхъужа нэужькӏэ, дэ дыуэдыуэпскъым дызэрыхъужар, дыхъужа нэужькӏэ, Алыхь закъуэ и унафэкӏэщ дызэрыхъужари, дэ абы гуэдзэ, гъусэ хуэтщӏ зэрымыхъунур хьэкъыу тпхыкӏауэ дымыпсэу щытмэ, итӏанэ мис абы теухуауэ къыжиӏа псалъэр дэ къыттехуэнущ, ар зытехуари Алыхь закъуэм бэлыхьлажьэ трилъхьэуэ зригъэпшыныжын жыхьэнэмэ мафӏэм хидзэнухэм ящыщщ. Мис аращ узэгупсысын хуейр. Алыхь закъуэм имыщӏэ щыӏэкъымэ, Алыхь закъуэр пхуэгъэпцӏэну щыткъымэ, уи щхьэ бгъэпцӏэжауэ щытми, уэ умыгугъэ уи Тхьэр пхуэгъэпцӏэнуи, Алыхь закъуэм и гъуэгум тэмэму езым зэрыжиӏа ди къэлъхуа гъуазэр дымыгъэгъуащэу дытевгъэт, Алыхь закъуэр арэзы псоми къыфхухъу. Амин.